Right, mae 'na loads yn digwydd yn mis Awst, ond actually dwi'n dweud na pob mis, so pwy sy'n gwybod beth yw'r gwir? Like, dwi mewn contract i wneud y fideo yma bob mis, so hyd yn oed os o dim byd o gwbl ymlaen yn y cinema neu ar y we, fydd dal rhaid i mi wneud y fideo yma. Ond yn lwcus i fi, mae yna cwbl o bethau eitha special yn dod mas. Ond cyn hwnna, gawn ni ddechrau efo un o'r ffilms gweitha dwi wedi weld yn y cinema blwyddyn ma. WYLIO na'r City of... I don't even care. Honestly, mae loads o bobl di bod yn dweud bod ffilm newydd Luke Besson, y boi nath wneud stwff fel Leon a Fifth Element, mae loads o pobl di bod yn dweud bod e just fel Star Wars. Sa'n gwybod pa Star Wars mae'r mentals yma di bod yn gwylio, ond mae shite hwn ddim byd fel unrhyw rhyfel ser dwi byth di weld. Ond mae Rihanna ynddo fe, so... Rhywbeth arall sydd ddim fel Star Wars, ond efo John Boyega mas o Star Wars ynddo fe, dwi'n gwybod taw link eitha tenuous yw hwnna, ond be am Detroit? Stori go iawn am stwff really out of order yn mynd ymlaen yn Detroit yn y 60au yw Detroit, ac bod link efo Star Wars yn cymryd y piss dipyn bach, mae'n rhaid i chi mynd i weld hwn. Mae'n eitha heavy, ond mae Boyega yn anhygoel ynddo fe, so get on it. I need you to survive the night. Survive the night. Un o'r things dwi wedi mwynhau ar Netflix mis ma yw Death Note. Ges i fy ngorfodi mynd i weld y ffilm ma sydd wedi adaptio anime eitha poblogaidd amdano boi sy'n cael y pŵer i just rwbio unrhyw un off y planet trwy ladd nhw efo special llyfr ar thing ma. Nawr fi'n gwybod mae hwnna ddim yn swnio'n amazing, ond seriously, mae'n actually really dda. Nes i wylio fe efo hangover eitha drwg, so ni ddim really yn gwybod be oedd yn mynd ymlaen. Ond mae seriously yn un o'r things mwyaf diddorol dwi wedi weld ar y we blwyddyn ma. A dwi wedi gweld eitha lot ar y we blwyddyn ma. Solve a few crimes. It's gonna solve all crime. Hefyd yn dod ar streaming service ond Amazon Prime mis ma yw The Tick. Nawr, ni'n absolutely lyfio'r cartoon Y Tick yn y 90au, a wedyn y weird sitcom Y Tick nath nhw'n wneud yn y 2000s, ond mae lovely boy Peter Serafinowicz di wneud sioe newydd just ar gyfer Amazon Prime. Mae'n hilarious, mae'r cast yn weird, ac achos bod e ar Amazon, maen nhw'n gallu wneud unrhyw beth maen nhw moyn. I'll cael Whoopi Goldberg mewn un episode yn chwarae Whoopi Goldberg am ddim reswm. Mae'n awesome. Dwi'n seriously lyfio'r stwff mae pethau fel Netflix ac Amazon Prime yn neud. Maen nhw'n really rhoi siawns i pobl sy'n creu ffilms a raglenni teledu i wneud stwff really properly bonkers. Da iawn, guys. A gobeithio fydd y trend ma yn cario ymlaen mewn i mis nesaf.